Oh, kardom donmarli atum. Longkis Adventure ahin pen nanglitum do-an aphan sitame puthot kardom pajir-iklo. Non nelitum kedam ke hedi donmarli atum lake Direntha alangsun mate Putsari Direntha alangsun. Lasi nanglitum sitame nanglangdun-iknon dei donmarli atum. Non nelitum kedam ke hedi lake dak Umswai penlo. Nelitum hedi hadak Thanthe anglong damdet pen hedi hala previous vlog along nanglitum theklonglo, aphrang vlog along theklonglo. Hadak damdet pen non nelitum dak ansi kedam thupo pi arlo. Anke arve ta jo. Ha sineng deng ting sip si do, koson pon chini pinlo. Puvoiphit sitame hadak ame palidetpo pulo nelitum ba. Ko nangmen kosonlo nangke? Audrey Phangcho. Ha? Audrey Phangcho. Hala ke? Jirsong Phangcho. Jirsong Phangcho. School pen ma kevang? Yo, donmarli atum. School dun selet le, pik latum ke dei. Dak hala, la langsun kedo arong lo, latum ke Putsari asor lo latum ke dei. Ko, marli atum la bong ke, bongso ke hedi. Oke, bang e bi ta chipon bom jo. Kalang mi suma jo. Bi ta chipon bom. Dei ko bi jon ko-an lo nanglong kedo ke? Ha? Phli. Jon phli. La jon phli lo ma jo. Amen ir ma nang? Ir o. Amen ir nangji le ko. Donmarli atum jo. Arve kejang, arve kethi suk kali jo. Lasi chipi bin nangkokpo jo, donmarli atum jo. Jo. Neli aphrang a vlog along tang paklang-iklo mati laso alangsun ke sitame jinu ake hai bang paklang ponpo pulo si kedamlo jo. Non bang ke. Oh, diamond jo. Oh. Na, room chisun bom. Lahai ke jatai lo dei, donmarli atum jo arphek arong lo dei. Arphek apirthe lo, apirthe si arphek si klemdet klemdet lo ke. Atovar ayo. Kene we lang langtha. Ingit pik lang non ta, sonsi dam nang jo. Donmarli atum non hedi nelitum lepopo lo. Pu, ayo, bang hala mandu ta jo, lak kelang me suma mandu ta. Anke non hedi klem kelang mati di monit ave dalam lalam. Jo. Ingit pik donmarli atum jo. Bang hala don don ta palang me suma jo. Ta check a don don hedi. Oh. La, kene korte, ko bison ke, kene ke kaplo. Non la jinu kahai ta kap le bang. Arve jang set de jump. Jump. Ha? Oh. Arve bang. Pajang hadap. Macam elo donmarli atum jo. Eda po dei. Lang avedet bang e. Lang avedet mane e. Ha pusi lang pon the pon. Yo. Lang ave, lang the si ke bang e. Donmarli atum. Lang avedet. Lang avedet lo, lang, lang the. Ana lang the ke pon lo yo. Dak helo donmarli atum yo Putsari alangsun-iklo. Nangthan nangpaklang-iklo ke di yo. Yo. Lang-iklo yo. Yo lang di sen da. Donmarli atum, mo arni kaprek si vangthupo nelitum hedi. Alam nang lang ong-edet mati, amat si mo vangthupo pulo. Kono lang mo lang kedo le vangthu na. Oh. Lang kedo te lang ni ko lang ni. Nang apor pe pulo. Apor pe mati di. Ya, puvoiphit sitame. Dan ke adim chinilo mati. Lapu-an chot lo donmarli atum lasi hedi. Nanglitum aphan sitame choro parpiklo nanglang apot. Lasi panik chot lo donmarli atum, dumi thakmi. Mo next vlog along bang le chetong thik nang dei donmarli atum ho. Kardom.